Lam Shogojotono ani YouTube channel 1 week light have a video kaijagya kobrok sana yang tongshu angkai tamni baga video kaijagya ang abun sana phayo ang community post rikha ani cherai chori hamya hanai thanai 6 July Sunday ota thanai Sunday ni te kaisa Sunday o ham chiniya ani bo chori hamya ani no pula chori hamya ngo a Sunday ni phungo horni simi nong kha kachang mani Aswk kachang kha angkai fan of khairi khang kachang honai ga ulokai amka horong ulokai phung ai nai ulop phung ai male tip se kachang siu angke bazai busui mayang tongha bokhro rok sabai mani yak rok yakung rok sabai angkai hamno hungka to bini nanan ro tunai rekhata bini bufana sawai tunai rega de nei masakata ang bazai simayang tongha kaba angkai thangai tunai rekha hangka angkayang bazai maya adino ani friend rok bo phaina kokta busuk malaya balokha angke tini malale ne nei kok realize bo phainani da time result dosta rok bo phainai nei amse angse chori hamliya lumoi tongkha ulokai ang mamu songmaliya haina kalai tongkha bisnao ulokai ama sokpaikha ko cherai no to boita angkai hai lumoi tongo ang ulokai hambo phaioi ani gana ono rokoi ru phaikya ulokai naimale bini bo sakbu kutum angkai ulokai bono kuno mote ke muthuri rekata angkai di porong ke bini bo sakte bo tungoi phaikya lum khata bobo angkai ang bulumjak bo bulumjak angkai angkai noita rogo kun mote ke mai ama mai rokte hekata binayang songmani oron chakha borokbo angkai mai kun mote ke kisa sakha khosawoi kisa sawoi bithi sawoi nai apro ke ang kisa hamgrama haingkha angke yang bo sabonai nani angke ama songbo mai jabai ne ama ke diponi duita jora rok tonglang khata angke no bo kheto ma thangka mai rok bornani jora ba bai kheto thangka wati bo phai dongo bo kisa angke ang bai ham sini jakho nogo ka jangkone lom laija angke yang ham nogo bithi sari rekha angke bithi sai pai dro ba bokha ba kolom jagai tong plaza gai tongota yang angka kasang jagai si phayokwa kasang mani angke monoga kisi ma sibo angke ri ma chomo amte heng tokha angke ang ma wngsuka ta pa buma angnai rok ba belai no kosto tui ma tongbla hinai ni ji lum tute ni chori hamya tute bo nangni ni bo sanama nainai amte hai angke belai no tamhinai apu kep sikri hingke ba belai no helpless haingkha kamna rong wngsuka ang apu angke ulokai bono hai tute no lum tute no chori hamya tute no bono ang bamui rok ma tongkha chori bo mane tamhinai phan bo kisapan kri angke bono hai ke no bamui tongkha mane bobo aram nangjing yang tongka ba bono bandi ui ma tongo amte ke no sal thangka angke uloka phaibai kya ama songo phaibai kya ko bai kya liang luma bari tongo angka ang horate waisa bithi sawone angka ham thangka angke sengke okra borok ba seng to hamnani dati no layo bachrai rok ni to borok ni to immunity low borok tabuk waisa bithi samarok bai hamya angke so bithi sari mani hamliya tisho lumoi phayo kulumni bithi to 6 hours ni pore simasayo 6 hours gap broita angkai hamno sari mani 6 hours ni 6 hours kaya sini no 3 hours rongi bisingo no tisho kulum phai pirota markno bari to majora aku angkai next morning Monday wo talang khabono doctor bithi o allopathy no sai hamyang kai homeo ai bo hambai oga homeo wo talangka
boni kochomoni wo aro kumio altalangai cari naigra kha bithi but hamya teosi time hinai bari ma hayung buta mai rok to chali ya no charai rok lum kha ga kun phan chaya kai ulokai twist deo gangkai twist deo bo ang mongolbar bo ang cari won tong ko bono a kumio betita nge hamya di poro lumus phaika kai engle yamo hne thangka sarigo tinta rogo gari tlang reserve khaita thangka sudir doctor niro aromang no phunukja wang belai no doctor kaham chrai rok ni bagai hingangata bo experience bo kabang bini burang jak belai ke burang kha chikuntia kai bini ro tlang kha pasta rogo kuloguta angka jeng 4:30 rogon soi kangka ro nasing ma tongkha nokawo gari to reiklang kha jeng kanai no hingkai aro nasing ma tongkha ani bo sabai garo bosida luma bari ja thangpui bo warmani ya nokawo nasing ma tongkha ta hingkai ulokai sokpai kha ko aro tongnai ta khulokpai kha dogarao hingkai bumung serika jengno poila phayamba jengno poilangka ngoro kha doctor no phunogai doctor songo bichro gachari ka i bithi allopathy bujari ka homeopathy bujari ka to panch hamle ka bo antibiotic rekha kolum bithi rekha tai vitamin bithi ro khata ga abun ya gulo thanga ang moi koton nogo bini aro hor nei hor tamso tongkhana ke aro no bithi jare oi hamreka ham kata kisa hamka hamai phaika hingkai ulo hingkai ham phaika hingkai abon pore ke dada songra horsa thuka baini ro horsa thuka hingkai nogo phaika hingkai tabo khai kaham no jeng buma busa kani no kaham but tabo charai rok simia okra woro belai kino lumui tongbayo ang je khanaman ta jotono lumui tongbayo hingkai marko busak sakro tabo lumani ambo gata hingkai abono charai lumkha hingkai belai no kosto buma rok nita because borok buma rok baisimi no tongwa pro ekdom cherabuino tongmo sida basak asake kutong bina basak kutong jotono andro nangi tongbayo ta hingkai tabo kheto kaham no belai kino cinta mane depression hain thaga basa sori hamya ni bagai bahike hamle nai bahike chari nai ekdom weight bo komi thaga hainchi kisa weight kom batakte bo kom thaga hingkai so abon ang update na bagai payment dini blog lifestyle blog ke next blog onu sinai tabuk khangkai amsuk no ngranai ang time se maliya ang video se khai maliya bahai ke ang abro video khane bahai diba asuk sorry hamya bari ja ang tam ka hamra ne abus cinta ngai dong ngai bono ang abro bahai ke video rok le khlai tong nai ba video khainan bukai sa mood ka ham tong na nango hai diba okay so apono ang afro kono moment ro capture khai maliya so next vlog o malai nai o vlog karon paisinai jotono na hambai nai tong bai man bagai jotono na hambai